Phung kaham jotono haino hai lamsok phiro ani channel o. Khorang sogwi wng tongkha. Hinkhe tak khe gobo 5:30 si kok tabuk. Hinkhe chwng khe bachaui brush rok akorok khaibai pai tak college tila thangnani pailaijak. Hinkhe tini Dolai ni wngkha mo? Dolai ni tini hinkhe Dolai district ni bwrwi rokni hinkhe ang kisa thangwi nai tongo. Hinkhe tini ko dol bo sujakna nai ayang ni dol rok hinkhe borok thangjak hinwi call khai oro thaichungo hinkhe chini ni borok rok bo thangjak tongo hinkhe nainani bagwi nai hinkhe abono naiyani kisa thanglainani hinwi pailaijak. Ani khorang to tai hasa hamlangliya hinkhe tabuk thanggrana hinkhe ani video no norok paiyasak nai tongdi haikheno hinkhe ang phunukgano bwswk borok bangkha rok khaichingma rok phunukgano phunugwi man je ang phunugwi manjak phunuknai hinkhe nokhorgrana tabuk. Nokholakya tabuk khe. Prai same same khe kanlaijak borok. Tengla sabaikha. Khe thanggrana tabuk thangwi pai phunukgano bwswk rok bangkha. Emni khe buini obo thangnai chini dol thangjak hinwi samani boni status naimani borok kwbangma. Kwchangkha. Sok pailaikha ta khe. Iko jaga ni simi kharwo. Hinkhe iko yang, yang ni simi hinkhe gari di heyo ta. Mat ni himrwini. Hinkhe ah jaga ni simi start khayo, yang tei khe kharima thang. Hinkhe kharima thang. Omo, omo tei hinkhe hanjak gana sa khe nuhuro. Yang 1 kilometer katha tei hai. Lama koyeng boyeng ni bagwi nai chalo belai kheno. Oro bwskang ma khajang chuma. Komo tei gari di hai. Komo tei gari di hai na hajam sukman. Mai kwrwi bwla sa. Kwrwi mo swramwi se rw. Kol kwrwi kha. Kol bo phai di kha. Tar mane je obo rok je sujakna phainai rok ta na. Toilet rok swramwi rwjak yang tola. O aro obo tong bwla TSR camp tong bwla iko jaga o hwnkhe borok swramwi rwkhwna ta. Nahadi ayo ang koi bejen dukma naitokha. Sok paikha tabuk borok sidogwi tongkha. Hinkhe 8ta ni simi hinkhe da kharwsina. Hariya. Bang khale. Ha, bro. Bangmani. Ayang lo kunu kunu no hudang ni ko. Bem bising thana. Kunu kunu ni yang hui maha pegra lo. Dati khachingna hinwi dati dati thanglaio. Dati no kharna tini. Ahile atau. Sawara sawara. Kenala. Buji swkang swkang 4ta phai call khai horo. Borok bang suka, borok bang suka. अरे इंसान यहाँ से एक बार बोलने से सुनता है? साला गाय बकरा है। Momo bukhuk aswk khe. Aku tokni sanai tini, tini video. Line lok suka mayo. Ang bisingo sitokjak to sitokjak kwbangma. Chini phuru tei bangan, chini ang borok kwbang. Sapong bo. Pura bunyo saring saita rok bahai tongmani. Self declaration from? Oh, su jora sabla. Paikhala. Paikhala. Phungai phun phaiman. Tabo aswk wngya si. Nanya hinwi ne phaimani se. Yesa rok bo bugui tongo. Thani, thani, thani hinwi. Borok kwbang bwla, borok bo kosto wngo. Borok tikhlaiya rok, gana rok, hwnkhe. Tisa dibor kakha hwnkhe to hwn glak, hwnkhe aphuru thangni aisini borok borok sitok bai khe. Yang dogan rwnai bangmani. Bwskang rok to kwrwina dogan. Hai tong bai kute borok. Ko first round kharwi ni phaikya. Ko. Tamo bai kha thasa. Ko gari si, chwng puila ni gari no hwn tongo. Mono first round tini ni. Ba, sabdan hari. Ba, ma khe phaikya bo na. Gari bai baksa. Second sok bai aku. Physical efficiency টেস্টের অন্তর্গত running test নির্বিঘ্নভাবে সম্পন্ন করতে পারে, তার জন্য রাস্তা সম্পূর্ণ পরিষ্কার রাখবেন। Aswk no sok pai kho. Tax kwbangma sok paio. Ei borok second best khlaina. Nwng nukya ang bongno. Bong Komolpur ni se. Ma time kwrwi ni borok. Ani duri. Hati. Doti, doti. Kwrwi bo, kwrwi. Haban mo pi se di ba yakung sanai. Dote, dote, dote. O bike tongkhu mane time tongkhu. Rwkha, rwkha bo tabukle. Mar khe thango mo ha phat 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 khe. Paikha aswk. O bike jora. Pao abo kuphur kuphur wngkha. Second number batch phaikha tabuk khe. Running test নির্বিঘ্নভাবে সম্পন্ন করতে পারে, তার জন্য রাস্তা সম্পূর্ণ পরিষ্কার রাখবেন। First, second. যানবাহন চালক ও পথ চলতি সাধারণ জনগণের প্রতি বিশেষ আবেদন। ত্রিপুরা পুলিশ কর্তৃক আয়োজিত নিয়ম রীতি। Ang le jokhon tei university nai kheno physical education ni gurui khaisama jokhon ang tongma sokni bagwi sanya. Buko, buko, ang no nugya khubo no. Nala khachi khachi maliya sina. O morajar khachi re, tesin bagwi. Khachi re, tesin bagwi kha. I koyeng start ni. Bon ba, bon login khaisa. Dote, dote, dote. To bike tongkhu, sogwi bo. Latrine gana wa. Latrine gana wa. Tripura পুলিশ কর্তৃক আয়োজিত নিয়োগ র‍্যালির অংশগ্রহণকারী সমস্ত প্রার্থীরা যাতে রাস্তার উপর দিয়ে ফিজিক্যাল এফিসিয়েন্সি টেস্টের অন্তর্গত রানিং টেস্ট নির্বিঘ্নভাবে সম্পন্ন করতে পারে, তার জন্য রাস্তা এমনি হেটা পাইব যদি না করলে জানা যায় তো। তার জন্য রাস্তা সম্পূর্ণ পরিষ্কার রাখবেন। Khali, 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 khuchi khali, ar kya? Marka thangka bo.